Pinggir, awas. Jadi kagak? Nggak jadi lah. Lu telepon. Bentar, gua bel dulu orangnya. Cepet. Halo, Bang. Halo. Lagi ready gak? Ready. Gua nungguin lu nih dari tadi nih. Lama banget lu. Cepetan mari. Oke. Gus, orang udah siap di komplek. Ayo tuh. Gas. Lu gitu dulu apa? Emang miring kok. Gus, ini kuat kagak, Gus? Kuat lah. Udah gua kali nanti. Wah, kagak nanya. Lah, lu lagi. Kemarin lu dagang spare part. Sebenarnya dagang layangan, sebenarnya dagang apa sih lu? Lah gua mah apaan aja, tergantung disuruhnya. Segini doang layangannya. Emang tinggal segini adanya. Gua aja habis CDN sama Lee Min Ho. Wah, lagu-laguan lu. Buat alih kamain lu.